Mau'izatul Hasanah yang kedua akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muslih Adnan dari Pamekasan, Madura. Kepada yang terhormat Kiai Haji Muslih Adnan, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad. Hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, utamanya Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi beserta segenap keluarga besar dan majelis pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang mulia pemateri kita yang telah memberikan wejangan ilmu manfaat, insyaallah, dan beberapa hikmah. Yang mulia Kiai Haji Bahauddin Nur Salim yang terkenal dengan Gus Baha. Sebelum saya mengisi, kalau tadi itu asli pengajian, ghellâ' kassa' asli ngajhi. Mon mangkèn torè dhâ'-kandhâ'ân bhâi. Karena terus terang, terus terang, saya ini hadir di tempat ini semata-mata karena mendapat penghargaan dari pengasuh. Mungkin karena beliau pernah satu pondok dengan saya di Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Jadi oleh karena itu, kasihan, khawatir tidak ada yang ngundang. Akhirnya saya diundang ke sini, padahal saya tidak biasa. Jadi manakala nanti ada kata-kata yang kurang berkenan, baik ada dalil yang kurang pas, tidak seperti tadi, jangan nyalahkan saya, nyalahkan yang ngundang. Loh, kenapa ngundang saya? Jadi oleh karena itu, kaulâ janjian bân sampèyan, bahasanya gadu-gadu. Saya yakin di sini Situbondo, walaupun bukan Pulau Madura, tapi bahasanya bahasa Madura. Jadi oleh karena itu saya menghargai kepada Anda yang berbahasa Madura, saya mau berbahasa Madura. Karena saya memang orang Madura. Tapi asli Jember. Saya asli Jember, terhempas ke Madura gara-gara ketemu perawan Madura. Dan sekarang saya bawa. Kenapa saya bawa? Biar tidak curiga. Jadi oleh karena itu, torè dhâ'-kandhâ'. Saya ketika masuk di pondok pesantren ini, saya dulu pernah masuk sini, ketika masih pondok di Nurul Jadid, masih ada beliau, almarhum maha guru kita, Kiai Haji As'ad Syamsul Arifin, ketika Maulid Nabi di sini, mendatangkan Ki Syukron Ma'mun, Ki Zainuddin MZ, saya juga hadir, saya sering hadir di sini. Tapi untuk dimandat seperti ini, baru sekarang. Saya juga, kalau Gus Baha juga punya hutang, saya sebenarnya punya hutang. Saya dulu oleh Kiai Haji Azaim di kediamannya beliau, Nyai Makkiyah, saya diberi pilihan oleh beliau, mau minta maulid, Muharram, apa haul. Saya mikir, saya tahu kondisi maulid itu besar acaranya. Saya takut. Nervous saya. Khawatir saya roboh. Jadi saya milih langkah paling aman. Muharram, saya bilang. Muharram, Kiai. Dan ternyata istri saya masuk rumah sakit karena ada penyakit tumor sumsum tulang belakang. Jadi dioperasi dan pada waktu itu persis masih ada di rumah sakit. Saya mohon maaf ndak bisa hadir. Sekarang juga abdhina majâr otang. Berarti carètana molaè ghellâ' teppa' ka penceramah majâr otang kabbhi. Momennya pas, teppa' ka majâr otang kabbhi. Masya Allah. Malar moghâ ketika saya sudah bayar hutang, teriyâ kowa. Walaupun saya bukan santri beliau, Malar moghâ dhâddhiyâ bâu santrèna beliau. Amin. Karena santri itu, kata Kiai Haji Abdul Haq Zaini, guru saya, ada tiga. Santrè ongghuwân, bâu santrè, santrè bâu. Gitu. Jadi, santrè ongghuwân, bâu santrè, santrè bâu. Semoga saya menjadi bâu santri. Artinya, saya walaupun tidak pernah mondok di Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, tapi semoga saya diakui santri beliau. Terro ngamponga. Kaulâ molaè ghellâ' maso' ka ka'dinto, bâdâ tolèsan è dâlemma beliau, pengasuh. Maqalah hikmah sè èdhâbuwâghi sareng Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani, "Man ahassa bin nihayah faqad afsadal bidayah." Bâdâ tolèsan jâ' rajâna. Kaulâ takerjhât. Ngètèk kaulâ. Apa-napa? Kalimat ini sangat menohok kepada kita yang sudah merasa bahwa kita itu paripurna. Kita merasa bahwa kita sudah semuanya punya. Kekuatan kita punya. Santri kita punya. Kita punya banyak jaringan di luar. Tapi ketika kita merasa bahwa semua kita punya, berarti itu akan merusak kepada perjuangan apa yang digagas pertama kali. Lah, ini ternyata yang menjadi dorongan kepada beliau, Kiai Haji Azaim Ibrahimi, untuk tetap menghargai kepada sejarah pendiri Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Artinya apa? Bahwa beliau akan merawat apa yang telah digagas dan ditanam mulai dari awal dirintis oleh Kiai Haji Syamsul Arifin. Pas samangkèn ka'dinto, èra bâdâ. Kèng biyasana. Nah, bâdâ biyasana apa nèka? Kèng biyasana. Sama seperti ini, mimbar ini. Cara buat mimbar ini menurut saya lebih mudah daripada cara merawat mimbar ini. Ka'dinto èkaandi' orèng sè andi' keahlian. Ndak sampai 1 bulan selesai. Bân peliturna, pon. Tapi untuk merawat mimbar ini supaya tetap bisa dipakai, lestari, nèka lebih berat. Jadi beliau, Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi, mangkèn torè du'aaghi beserta para masyayikh sè bâdâ ka'dinto du'aaghi. Dhâri parèngna mampu. Dhâri parèngna lanjhâng omor, sehat wal afiat, bân bisa adhâddhiyâghi pondok pesantren ka'dinto para rabu lebih barokah ke depan. Empon. Ka'dinto sè ghulâ molaè ghellâ' takerjhât. Iya, ini spirit untuk beliau. Spirit untuk beliau. Ajâgâ. Ajâgâ nèka berrâ' lho. Padâna kabin. Kan ghâmpang, ta' sampè' 5 mennit. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bidzalik, terros, marè. Apa ma' ghi' pod-rèpod? Mon pas bâdâ pangolo ghi' atanya rukun nikah, Pak, bo berrâ' ghâllu. Jhâ' rèng bânnè ngajhi, ya kabinna ghâru. Bukan èngghi, kan? Ghulâ palèng ta' patè senneng saporana, saporana. Mon pas bâdâ pangolo pas ghi' atanya, rukun nikah bâdâ apa? Ghulâ mèkkèr, arè tes lisan apa kèng dâ' remma rè, can? Anapa? Orèng akabin la ngètèk para rabu. Ngètèk ampon. Pa' alèmè. Sè ngoca' qabiltu. Ngètèk. Ghulâ marè, pon. Ya, kèng pengalaman sakalèyan èngghi, kèng. Ngètèk. Mbok tao nèng mon du kalender. Saporana, ndak, ndak, ndak. Kan dâri mowa kan setia kaulâ. Buktèna apa? Nèkè sambi bi' kaulâ. Pon, CCTV. Akabin nèka ghâmpang. Kèng arabât perkabinan ka'dinto ta' selesai 30, 40 tahun. Sampè' matè panèka. Ndak selesai. Mangkana orèng akabin ka'dinto buruk talèbât, sakral. Sampè' bâdâ dhâbu ka'dinto, bahwa az-zawaj farahu syahrin wa ghammu dahrin. Bahwa kawin itu ternyata sè nyaman ghun sabulân, dâ' budi la ta' nyaman sakalè. Kèng jhâ' buru ngakabina. Ghun ngabâlâ. Tindakan pencegahan itu kan lebih baik daripada mengobati. Oh, mon ghi' awal-awal kan bahasanya lip service kabbhi kan. Apa yang kau mau sudah aku tahu. Apa yang aku mau juga kau sudah tahu. Kenapa? Karena aku selalu bersemayam dalam relung hatimu. Mattowana bâ ngoca', "Prèt." Saporana, saporana, abdhina aghâjâ' ollè mandat dâri Nyisa, ghellâ' Nyisa. Sènga' dhâggi' jhâ' yus-serius, aghâjâ'. Pokon kèngèng pakon nèka. Pangara ghulâ serius ghellâ' padâ bân Gus Baha pangara. Serius sè maksud, mon alim ta' bisa, pangara serius padâ bân beliau. Kèng molaè ghellâ' dân ghulâ ka'dinto èpadâpa' dâlem. Sènga', sènga', bâ' budi rè, molaè aghâjâ'. Dhâddhi ghulâ ka kanto bânnè soro apidato, jhât soro aghâjâ' ghulâ. Ghulâ tako' polana èpakon majelis keluarga ghulâ. Tèghâl, mon la sanèka, mon. Tèghâl jhâ' rèng sesuai bân pesanan ghulâ lakar. Ghulâ soro serius bisa, èngghi soro nga' nèka bisa, jhâ' pajhât la nga' nèka ghulâ pajhât. Nah, ampon, ampon. Lah, samangkèn kita bersama hadir di tempat ini, para rabu. Terus kemudian dengan baca tadi khataman sampai sekian juz, sampai ribuan, ratusan ribu bahkan. Mon ghulâ, mohon maaf, mohon maaf. Ghulâ ya ta' patè setuju kèya, dan mon pas ta' èbâghi bânnya' khataman. Kan momennya ini kan lain, kan? Iyâ kan, mon pasa'an Kanjeng Nabi, Imam Syafi'i kan khatam du kalè saarè samalem, kan? Imam Syafi'i khatam du kalè saarè samalem. Kèng tapè mon di luarna pasa'an, jhâ' sampè' korang dâri tello arè mon di luarna pasa'an. Dhâddhi memang momennya pas ka'dinto. Tèghâl makè ajutaan torè ngatammaghi. Demi pasèra? Demi abâ'. Mon panèka ampon èsapora, mon. Ampon, jhâ' ghi', Pa'. Bânnè kèng nolongnga almarhumin panèka. Abâ' kèng terro mèlo tampessana. Èngghi, kan? Apa ghân sorat Ikhlas ghellâ', puh, jhâ' para' samiliyar. Allah, nèka mon teppa' ka caca aghâjâ' nè, pakowa komigil. Mon bhânta aghâjâ', tapè pakowa komigil. Dhâddhi mon èdu'aaghi sampè' sekian miliar. Lah, kaulâ bân sampèyan panèka mangkèn sobung laèn, kèng terro tampessana. Pola mè' mèlo barokana. Amin. Pola mè' mèlo barokana. Trè-santrè pas ollè ilmu manfaat, trè-santrè jhughân mèlo ilmu barokah. Ka'dinto sè kaparlo. Nah, kita doakan pondok pesantren ka'dinto mangkèn sadhâjâna para rabu, pengurus, pengasuh, majelis keluarga pengasuh. Mangkèn ka'dinto dâ' remma sè bisa'a ngaterraghi santrè ghu'-lagghu' endingnya, padâ termaso'a sowarghâ kabbhi. Termaso'a sowarghâ kabbhi. Karena terus terang, kita ini mon ghun masalah sè èdheng-pandheng, masalah urusan odi' neng è dhunnya, napa sih? Jhâ' rèng neng è dhunnya nè tadâ' bhârâng nyaman. "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah," ca'èpon Syekh Ahmad Ibni Hambal. Orèng nèka buru nyaman, ghu'-lagghu' bilâ sokon la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhinga ka sowarghâ, ta' kèra bâdâ nyaman. Nyaman nèka sawang-sinawang. Nyaman nèka bâdâ neng è matana orèng. Can orèng arowa nyaman. Tapè ternyata tanya'aghi ka sè ngoca' nyaman, sè koca' nyaman. Ta' nyaman. Ta' nyaman. Torè sèra sè nyaman? Pengasuh pondok pesantren nyaman. Mèkkèrra sampèyan aèbuwân. Pelengngen. Santrè mangkèn beda dengan santrè dulu. Mon lambâ' panèka sè bânnya' akalla, mohon maaf, santrè lakè'. Mangkèn makè santrè binè', iyâ dhâ-padhâ kèya. Ta' èbâghi molè, ompama, mon bânnè kanto, è lowar. Amit ta' èbâghi molè. Ghâmpang carana, malè èbâghi molè. Semaput, Pak. Kejjhâng, Pak. Èruqyah, jhân mandhâlik. Tokang ruqyana mah ngoca', "Enjâ' jin dâri dimma rè?" Khawatir ada masalah, bhâkta palèman, Pak. Sanè bhâkta palèman, iyâ bârâs, Pak. Ajjhina TikTok, Pak. Karena mangkèn ka'dinto para rabu beda. Mon lambâ', maafi, mon lambâ', orèng ta' tatemmo bân maksiat dengan cara menundukkan kepala. Oke, bisa. Bisa. È Bhângkalan terkenal, Kiai Haji Montasor. Abâ'na Kiai Zubair Montasor. Beliau ka'dinto ca'èpon ta' toman ngoladhi ka attas, ka bâbâ malolo. Sanèka. Ta' tapangghi bân maksiat. Lambâ'. Mangkèn. Arèya. Smartphone kan. Ta' nèng dâri nyamana, telpon pintar. Nèka soro nyarè napa bhâi, ghellem nè. Soro nyarè ayat Qur'an, ngèrèng. Soro nyarè hadis bân takhrij hadis, ngèrèng. Mangkèn bahkan bahsul masail, ta' thong-prothong kètab mon è bâbâ-bâbâ. Nèka pon. Menurut dalam kitab Mughnil Muhtaj, bâdâ kanta pon. Sanèka. Ya, èsoro nyarè kassa', ya ghellem. Èsoro nyarè-nyarè maksiat, ghellem. Nèka. Maka mangkèn ka'dinto para rabu, kalabân bâdâna kadhi ka'dinto, tantangan nèka berrâ'. Pondok pesantren nèka ka'dinto, ompama bulân Syawal abâli ka pondhuk, bulân Rabiul Awal ka'dinto palèman, palèmanan namong 10 arè, bisa-bisa sè 10 arè ka'dissa' marosak dâri sè bulân Syawal sè 6 bulân. Gara-gara ka'dinto. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Kadhi ponapa sampèyan nèka terro melestariya bangunan, bangunan terro dhuliyâ marè, tapi ternyata sampèyan sè abângon, tapi ternyata orang lain yang merobohkannya. Sedangkan pendidikan itu, lembaga pendidikan utama dan terutama bagi anak itu adalah orang tua, terutama ibu. Dhâddhi mon bân ibu nè è compo' ka'dinto ètorot, marosak sè 6 bulân. Èpateppa' polè dâpa' ka ka'dinto 6 bulân polè. Ramadan, rosak polè sabbhân. Èngghi napa bhunten? Anu, ajâwâb. Èngghi, ya. Jujur. Jujur. Alako asala, kèng cè' jujur. Lah nèka ghulâ senneng nèka sampèyan. Pompong kita maso' ka okoman nèka. Èokom nèka, ghu'-lagghu' nèka. Dhâddhi sampèyan jujur samangkèn. Lah tantangannya berat. Dhâddhi mangkèn ka'dinto para rabu Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi, sadhâjâ majelis keluarga pengasuh ka'dinto berrâ'-berrâ'. Kemma sè adu'aaghi ya napaèn, berrâ', talèbât berrâ' mangkèn. Mèkkèrè santrè sè bâdâ è ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Ya, malar moghâ kalabân barokana para masyayikh, para perintis, malar moghâ kaulâ ajunan ghu'-lagghu' dhâr bisa sadhâjâ ta' èpakarè bân Allah, dhâr maso'a sowarghâ. Èngghi, ya, ghulâ sambi sarè ghu'-lagghu'. Tako' cècèr kadhibi'. Dhâggi' pas adâ'-adâ' sampèyan. Kadâ' kè. Ghulâ la marè parèpot bân sampèyan. Èngghi, dhâddhi ghulâ, sènga', sampèyan mon maso' ghulâ sarè. Mon bâdâ sè cècèr ghulâ maso' èsarèya. Kèng mon padâ maso'. Mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèya. Kèng insyaallah maso'. Èngghi. Laèn potongan, pon. Inner beauty-nya kuat. Sampèyan nèka ta' èghâressa ghi. Sampèyan mellè onèng, adik-adik santrè, sadhâjâ santrè lakè' sareng santrè binè'. Pon, pèrengngaghi. Tanpa terasa panjhennengngan ka'dinto samangkèn ka'dinto sareng kèyaè, èpadhâddhiyâ rèng molja, kèng èpatapa kadâ'. Atapa sampèyan mangkèn. Napa polè musim pandemi pas ta' tatemmo bân keluarga sakalè sampèyan. Atapa ongghu mangkèn sampèyan. Dhâddhi ghu'-lagghu' war-kalowarna nèka sampèyan marè bermetamorfosis, pas kalowar lèmbâng. Butterfly. Èngghi, betul. Ah, kan bâdâ lagu Butterfly. Butterfly. Ngabbher ghu'-lagghu'. Sè asal nèka la asalanè panèka ola', sèra sè ta' bâji' ka ola', pajhât la orèng la bâji' ka ola' kabbhi. Kèng ètapa, ètapa, èpatapa, èpadhâddhi kepompong. Lambâ' ghulâ ghi' enga' nyanyian bâdâ persahabatan bagaikan kepompong. Iyâ, kan bâdâ la. Waduh, ghulâ jhâ' ghulâ ghi' ghâjâpoghi, gitu, Pak. Ghi' abhâkalan lambâ' ghulâ. Bân. Ka'dinto. Ka'dinto. Èpadhâddhi kepompong, pas ghu'-lagghu' pas ternyata sampèyan pas èpadhâddhi kupu-kupu. Èpadhâddhi ghâpper sampèyan. Sè asal bâji' kabbhi ka ola', dhi-budhina sala dhâddhi ghâpper, molè ka masyarakat, semua mata memandang senneng kabbhi, qurrata a'yun. Amin. Èpandeng rèng towana, cellep. Èpandeng lakèna, otabâ èpandeng binèna, cellep. Èpandeng pottrana, cellep. Ompama ghu'-lagghu' andi' santrè, èpandeng santrè, cellep. Èpandeng masyarakat, cellep. Anapa? Ollèna tapa sampèyan è kanto. Berrâ' nyamana tapa ka'dinto sebuah perjuangan, jihad kan sè ghellâ'. Jihad panèka. Ya, orèng ajihad ka'dinto kodhu bâdâ pengorbanan. Orèng nèka mon ta' berkorban, nyamana jihad bânnè. Kodhu berkorban. Mangkèn korban apa? Korban perasaan. Dan perasaan itu memang ternyata mengubah keadaan. Buktèna jhâ' rèng sampèyan panèka sè hadir ghellâ' mètorot informasi, 4.30 apa napa pukul 5 hadir. Sè kot-melkot enga' ghânèka sampèyan. Tapè anapa sampèyan ma' pas samangkèn ma' kowat, perasaan merubah keadaan. Orèng nèka mon senneng makè lesso ta' èghâressa. Kèng makè sakejjhâ', mon pèkkèran parappa'na suntuk, abit. Contona napa? Menunggu adalah pekerjaan yang paling membosankan. Nah, lagi bâdâ terrosanna, terutama menunggu kepastian. Kan penceramah nèka sè arghâ mon ghi' ta' dâteng ghâruwa. Ghi' ta' dâteng, ampon dâpa' ka'dimma. Posisi terakhir ka'dimma. Dâgghi' molè ta' nya-tanya'aghi, jhâ'. Jhâ' la molè, jhâ' la tabentor, jhâ' la dârem. Ada, ada. Anapa? Menunggu adalah pekerjaan yang membosankan, terutama menunggu kepastian. Èngghi, jelas nèka. Yang bânnè Kè Azaim, bhunten, Kè Azaim ta' pon-telponan, ta' WA kaulâ. Bhunten, bhunten, bhunten. Ada, ada, ada. Nèka kaulâ acarèta è luar, è luar. Luar. Bhunten, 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 bhunten. È luar. Nah, dâri ka'dinto. Dâri ka'dinto, Masya Allah. Torè, terrossaghi. Pasabbhâr èngghi. Sampèyan mondhuk pasabbhâr èngghi. Kènga'è, adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâdâ è budi. Adâ' kasta bâdâ è adâ', pagghun kasta bâdâ è budi. Embiyan bâdâ ka'anto pabhâjheng ajhâr, pabhâjheng atapa, palebur dzikir, palebur ibadah, sampèyan palebur khidmah ka ghuru. Dhigghâl pasabbhâr, dhigghâl pasabbhâr. Ghun masalah jhudhu pagghun la bâdâ bâgi'ânna. Jhân dikèr-pèkkèr ghânèka, ampon. Bilâ dhâggi'ân, ampon la andi' èlmo, la marè ngabdi bânnya', dhâggi' embiyan siap akan menjadi bapak dan ibu sè saè, bân akan menurunkan keturunan-keturunan sè saè. Pon, lanjut. Nomor 2. Kan mon mènabi pet-ceppet ghâllu kan cocok modâ. Dhâddhi pabâk abidhân sakonè'an, nèser ka kèyaè, nyerra otang abdhina, nyerra otang. Kèng ngètèk, haram ngètèk. Mènabi Gus Baha kan toju'. Ghulâ pangara toju' ghi' sareng Kè Azaim bhâi pakon mancèng. Èjâgâ jâ pocor bâdâ nèka, ta' ètemmo jâ' ngètèk, to'ot. Kaulâ mangkèn, ya, ngoca' iri, iri sè. Kèng ta' patè iri, nah. Kèng iri. Kèng kaulâ sadar, padâ bân sampèyan sala ngako, dâ' nèka ghâruwa. Kaulâ iri, para rabu. Sanèka, ya Allah, dâ' remma nasib abâ'. Mènabi kèyaè bân masyayikh, sokor ajâ kabbhi ka'dinto. Jâ' adhu, wadi budi korang ranyèng èko. Sanèka-sanèka kan pas leddhu. Ka'dinto ampon bâdâ, santrè bâdâ, haulan pastè bâdâ. Pas nga' ghellâ' para rabu, sorat Ikhlas sampè' sekian. Padâ remma kita, tèngghi. Ta' jârèya sè ngètèk. Tako' pas dâ' rèng ca-maca apa sakalè ro kaulâ. Èngghi iri terro, na terro, kèng dâ' remma kèng sadar diri rowa la. Bagai pungguk merindukan bulan rowa. Èngghi. Kaulâ mangkèn nèka pèkkèr. Dâ' remma, yâ. Pas bâdâ orèng, "Wah, kaulâ kompoy 21, ana' 11. Kaulâ bâdâ, anu bhâi, ghân maca sorat Ikhlas tong è bâng bhâi, kaulâ kan salamet." Èngghi mon pèlak, mon ta' pèlak. Èngghi mon teppa' ka khalaf, mon teppa' ka khalfun. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawat, fa sawfa yalqauna ghayya." Ta' la budhu. Akan mengganti setelah mereka itu adalah generasi-generasi yang tidak sholat dan mengikuti hawa nafsunya, dan mereka pasti akan bertemu dengan kesesatan. Posa, naudzubillah. Èngghi mon teppa', mon ta' teppa'. Loh, beliau ka'dinto aponapa sampai sedemikian dahsyatnya? Mon ghulâ mencurigai, sih, mencurigai. Kan curiga bagus kan ollè. Beliau-beliau ka'dinto membimbing umat berangkat dari atè. Dhâddhi beliau-beliau ka'dinto membimbing umat berangkat dari atè. Berhubung berangkat dari atè, dâpa' ka atè. Dhâddhi walaupun beliau wafat ampon ataonan, seakan-akan beliau ka'dinto ta' ollè wafat, seakan-akan hadir di tengah-tengah kita. Seperti kita kepada Nabi Muhammad, sèrè sè ghâjâpo' ka Nabi Muhammad, torè? Jhâ' rèng dâ' sè ghâjâpo', mon bâdâ sè ghâjâpo', torè, pamaso' ka museum, seppo ghâllu. Èngghi, kan? Jhâ', èngghi. Kan mon la towa ghâllu. Berapa ribu tahun? Coba. Kaulâ bân sampèyan ta' ghâjâpo'. Malah ta' ghâjâpo'. Mèmpè kana'. Duh, ta' onèng. Mon teppa' ap-saap èngghi. Jhâ' rèng makè marhaban ta' èngghi. Èpahudur atè dâ' remma sè ka Ghustè Kanjeng Nabi hudur. Ternyata para rabu sampè' Brebes mèlè. Padahal abâ' nè ta' kennal loh ka Kanjeng Nabi, ta' pernah ketemu dengan Kanjeng Nabi. Lepas cinta, lepas èsto, lepas nangis bilâ mèreng dhâbuna Kanjeng. Iyâ rè Nabi Muhammad, iyâ rè Nabi Muhammad. Sampè', "Ya Rasulullah, ji'na lizziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda Rabbil alamin." Sampè' molar-molar. Acora' la pernah tatemmo, ro? Ada apa ini sebenarnya? Nabi Muhammad lebih mementingkan umatnya daripada dirinya sendiri, daripada keluarganya. Ta' mèkkèr mon urusan keluarga, ta' mèkkèr mon urusan abâ'. Sè pèkkèr ponapa? Umat. Karena mangkaddhâ dâri atè, sampè' mangkèn orèng-orèng sè ta' ghâjâpo' ka Nabi Muhammad seakan-akan ghâjâpo' dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, kunci sukses beliau-beliau saka'ènto, mangkaddhâ dâri atè. Mangkaddhâ dâri atè, membimbing umat dâri atè. Dhâddhi makè dhân kaulâ panèka para rabu ta' toman mondhuk è kadhi kanto. Merasa. Gus Baha Nur Salim ghi' buru merasa. Kabbhi merasa jasa-jasanya. Lah, kita mangkèn panèka pong-pong ghi' odi' harus seperti itu. Apa yang kita bisa, apa yang kita bisa, ngèrèng parèngaghi kaangghuy aghâmana Allah. Andi' dhunnya, parèngaghi ka aghâmana Allah. Andi' tenaga, parèngaghi ka aghâmana Allah. Mon ta' èhlas, kè? Dhu, dhigghâna jhâ' mèkkèr èhlas, pon. È ka'emma bâdâ èhlas, malarat, malarat. Apa ongghuwân malarat? Ghulâ mon ta' hoso', kè? Ya, dhu ta' onèng. Hoso' malarat mangkèn. Anapa? Masjid mangkèn, interior masjid ghuru thang-ghântheng. Ajhâ menget-nenget. Ajhâlân dâ' iyâ, ro. Ghuru èbâca bân ghulâ kadhâng. "Selamat datang di masjid," napa sè nèka? Èbâca bi' ghulâ. Nèka la tokang ceramah ghi' nga' nèka. Èngghi. Essop dimulai palèng kanan, arapa jhâ' pas tadâ' dâ' iyâ? Èbâca. Ngabâs ka bâbâ, bâdâ orèng akaosan, semmèn, ghersè. Kaulâ mèkkèr, ollè dimma rè ca'na kaulâ. Ngabâs ka bâbâ, sajâdâ abhâr-ghâmbhâr. Hoso' malarat, dhigghâna bâghi, pon, bâghi, pon. Noro'-noro' pamikiran sè bâk dhâmmang, Gus Baha'an nèka, Gus Baha'an. Ghulâ mangkèn nèng Iqadhul Himam mènabi ta' kalèp, Pak. Nafsirin ayat, "Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Ka'dissa' ternyata para rabu, apa bhâi sè èbâghi ka Allah, samporna ta' samporna, ta' kèra èpabâli bân Allah. Al-bisyarah bi adamir raddi bil aib li annal mushtariya alimun bihi. Allah la tao jhâ' mon dhin manossa ta' kèra samporna. Hoso' ta' hoso', pagghun bâdâ. Dhâbuna Gus Baha Nur Salim, ghulâ segghut nèmèrengngaghi beliau di YouTube, Pak. Ndak usah khusyuk. Dai kita sudah diizinkan oleh Allah untuk sujud di hadapan Allah, itu sudah nikmat terbesar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asadhâka adâ' ta' èhlas, bilâ sè asadhâka? Pagghun dâ' iyâ. Maju mundur. Tambâi bân Syahrini, maju mundur cantik. Onèng jhâ' padâ nyongngo' ghi. Dan bahasa Jhâbâ ngetren mangkènan, sè bâk viral, angèl, angèl. Angèl. Kan, kan? Dhâddhi pèssè. Èbâghiyâ enjâ'. Èbâghiyâ enjâ'. Sè bânnya' dâremma? Enjâ'. Ya, coba, coba, coba. Kita nèka bâdâ pangemmes, lho. Entar ka compo'. Nèka padahal nolongnga kita nèka molaè salamet. Ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Padahal sè abhânta orèngnga. Dhâddhi pangemmes pas ngoca', "Arèya orèng apa coba?" Koma dâlâ robbu, gitu. Iyâ, mon polan, mon polan. Mon polan, mon bâdâ rèng cerrè' kan jhâ' bu'-kasambu' kan. Kan Allah sè adhâbu, "Wa kanal insanu qatura." Cerrè' kabbhi la, kal. Iyâ, mon ngangghuy al lil istighraq kan cerrè' kabbhi berarti. Kèng bâdâ sè adhâbu, mon istighraq majazi berarti sebagian besar. Ya, termasuk kita lah. Sè cerrè' rè kan. Kan mangkana bâdâ du'a jâèpon, kaulâ pernah mèreng bâdâ du'a enga' panèka. Du'a dâri Bhuju' Raba nèka. Du'a Madhurâ'ân nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ka'dinto du'ana bhuju' jâèpon. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Anapa pèssè kènè' nèka ma' èpènta? Karna pèssè kènè' cè' arghâna mon bâdâ sombhângan. Karna mon bâdâ sombhângan, ta' kèra nyarè pèssè rajâ, pagghun nyarè pèssè kènè'. Dhâddhi nèka du'a jâèpon jân dhân kaulâ proporsional. Dan doa nèka mon jâèpon dhân kaulâ sesuai bân can tokol, wah, bârâmma? Survei membuktikan. Dhâddhi, pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dâri, ya Allah, nah. Punten, tèngghâl, jhâ' ngarè-ngarè. Jâzâna dhâggi'ân, gitu. Pèssè kènè', pèssè rajâ padâ bhâi, bi rahmatika ya. Dhâddhi, du'ana rèng lambâ' panèka ta' patè jhâng-lanjhâng ghâ' ghânèka. Ya, mungkin ponapa? Abâli polè ka ghellâ' dhâbuna Kiai Haji Azaim Ibrahimi dan didukung oleh Gus Baha' Nur Salim. Rèng lambâ' nè tauhidda mantep, sambungnga ghâllu luar biasa. Sambungnga luar biasa. Dhâddhi, kajâèpon sè èdu'aan, pasèra? Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili ka'dissa', sè èkoca' musyahadah tashabuha mukalamah. Dhâddhi, sampè' muraqabah, musyahadah, semma', sampè' seakan-akan pas tao dâ'-kandâ'ân, ghulâ. Dhâddhi, nalèkana bu-dhâbu, la pas mandhi malolo. Abdhina mator ka Ki Mukhlas, ghi buru. Ki Mukhlas, Ki Azaim ghi buru adhâbu sè ka'dinto, bahwa orèng wali ka'dinto mon ghi' ta' sèdhâ, padâ bân peddhâng yang belum terhunus. Dhâggi' mon sèdhâ, jhân tajem èbukka'. Padâ remma tèngghi beliau. Padahal beliau ghi' odi'ân ampon la luar biasa. Kita tahu di beberapa ceritanya. Pas dâ' remma nalèkana wafatta, pakowa' tajem. Pas pakowa'a ghuruna, Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Sè dhimèn ghi' odi'na ampon nga' panèka para rabu. Ka'dinto bilâ tajhâ' padâ remma mandhina. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka semata-mata untuk itu. Tor-mator ka beliau. Karena jâèpon bahwa orèng saleh ka'dinto para rabu, kita mènabi entar ka astana orèng saleh, bânnè adu'aaghiyâ, tapè tabarruk. Anapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tasarrufat wa tabarrukat la yuhsa madaduha." Dhâddhi bahwa orèng wali ka'dinto sè bâdâ neng astana ka'dinto para rabu, bahwa sudah memiliki tindakan-tindakan yang suprarasional dan tabarruk-tabarruk. Kenapa? Barokah-barokah yang tidak dapat dihitung berapa jumlahnya. Malar moghâ kaulâ bân ajunan ter ollèya ka'dinto. Amin. Terakhir, Jumat polana. Bân ngètèk polè. Sè terakhir, sè parlo èmatorraghi. Di sini, di sini. Di sini. Enggak. Nèka dâ' dusan. Mon sè apidato nèka dusa malolo nèka. Mangkana, mari, tulun. Empèyan jhâ' ca-ngoca' na'-kana' kènè'. Mangkana jâèpon mon orèng teppo nèka nèro sifat na'-kana' kènè', insyaallah bhâghus, la saluha haluhum. Bhâghus. Napa? Na'-kana' kènè' mon lako-lako pagghun areng-bhâreng. Kan barokah. Mon kaulâ bân sampèyan mangkèn ngakan ta' endâ' areng-bhâreng. Èngghi kan? Kan orèng adhâ'âr areng-bhâreng nèka barokah. Parsadiaan rèng duwâ' cokop ka rèng katello', ka rèng katello' cokop ka rèng kaennem. Anapa? Barokah. Ma' bisa cokop. Sè konè' èbâ. Ada empati dan simpati. Mon ngakan bi'-kadhibi' kan ampo èlang jhuko'. Jâèpon aghurèng tellor empèyan, Mi. Adhu, abâna ngakan kadhâ'. Ta' mèlo. Èngghi kan? Èngghi. Nèka na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nè ta' toman sossa urusan rejekkè. Endâ'. Karena ta' toman sossa, ètangghung rejekkèna. Mellè apa bhâi, tekka hajat. Adhu, mon na'-kana' kènè'. Nèka sifat na'-kana' kènè', aghuru, ya. Gara-gara ta' toman nèka, gara-gara ta' toman mèkkèr rejekkè, ètoro'. Bân rejekkè ètangghu. Napa polè? Mon ta'-mènta pagghun tekka hajat. Ma' bisa, anyeng-nyeng. Mulihin, mulihin fid du'a, mulihin. Nyeng-nyeng. Es krim, Ma. Es krim, Bu. Es krim, Mi. Marèna, es krim, ko. Iyâ, marèna, Na', marèna, yâ. Es krim, ko, Mi. Iyâ, marèna. Es krim, ko. Para' rè la, para' ngocola senjata terakhir. Napa senjata terakhir? Aghulur, nangis, Pak. Ngghi, kan? Dan kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sakèng nèro nèka ka Allah, segghut tekka hajat. Ongghuwân. "La tas'alanna bani Adama hajatan, wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adama hina yus'alu yaghdabu." Kan sanèka, ghuru. Bâ'na mon ta' mènta, jhâ' mènta ka manossa, pènta ka Allah, sè dhâlem ta' toman notop 24 jam. Allah duka bâ'na mon ta' mènta sakalè. Mon manossa èpèntaè malolo cermet. Nyeng-nyeng, nyeng-nyeng, padâ-padâ na'-kana' gini. Nyeng-nyeng, nyeng-nyeng, nyeng-nyeng. Arèsan, ya Allah, arèsan. Arèsan, ya Allah, arèsan. Kaulâ acarèta'a, iki, Kiai Madhurâ kèng pon sèdhâ. Ini kiai karismatik, tapi tidak akan saya sebut. Polana syuting. Polana kaulâ bânnya' syutingan-syutingan èpegghâ' pas èsebbhâr. Kaulâ sè pelengngen. Mangkèn ta' èsebbhut bân kaulâ, tan. Manyamana. Viral, viral. Pon, èdingngaghi. Kiai ka'dinto è dhâlemma sanèka. Maaf, maaf, ghi. Nèka è dhâlemma, bâdâ tolèsan nga' nèka è tembok. "Abângona masjid." Iyâ, no? Ponapa nèng labângnga? "Abângona masjid." Pas nèng è kapèng can rèng Madhurâ, yessa' can rèng ka'dinto, "Abângona masjid." Terus begitu. Dhâddhi bân makalowar nèka, "Abângona masjid." Wah, enga' ka Allah, pènta, Pak. Dâpa' ka labângnga bâdâ tolèsan, "Oh, abângona masjid ongghu." Mènta ka Allah. Toju' pas temmo pas è tembok pas ngoca', "Abângona masjid." Terros. Anyeng-nyeng. Sampè' wafatta beliau ka'dinto ampon polowan masjid dibangun pribadi ta' mènta torè. Bahkan mènabi Jum'atan beliau ka'dinto jhâ' pon nyambi catetan khusus. Sè ka'dinto ampon bâdâ catetan permintaan-permintaan kepada Allah, pas èsabâ' nèng yessa'an. Karena mètorot beliau, waktu sè mustajab nèng arè Jum'at ka'dinto, toju'en khotib ka'dissa'. Dâri khutbah pertama, kan sakejjhâ' ghâruwa. Ghâruwa pas èangka' tanangnga bân beliau. Pas sanèka, can, "Ya Allah, patekka'aghi hajat sè bâdâ è ka'dinto." Patekka'aghi hajat. Nyo'ona tekka hajat, ya Allah, sè bâdâ è ka'dinto. Hah? Loh, kèn, kèn, kèn. Kèn, kèn, pèkkèr, pèkkèr. Kèn, kèn, neng, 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 neng. Coba pèkkèr. Ma' dhâddhi urusan rajâ enga' nèka. Sandal pegghâ', talèn sandal pegghâ', soro mènta ka Allah. Anapa? Kita ka'dinto mènta terros ka Allah, sebenarnya terro mapaddhâng izharul faqah ilallah. Kèng terro mapaddhâng bahwa abâ' ka'dinto cè' betul-betul butuh kepada Allah. Wah, kan onèng Allah jhâ' napa èbhuto, bâ' èngghi mèlè onèng abâ' jhâ' serius sè èpènta napa? Dhâddhi ka'dinto. Ma' dhâddhi bahan ghi na' kan. Na' lora dhâddhi bahan. Nèka kan dhâri lora sè ongghâ kata ghi pon. Èngghi, padahal bânnè nèka sè bâdâ pa' terakhir bi' kaulâ. Èngghi la nèka la dhâddhi terakhir, èngghi ambu kaulâ pon. Dhâddhi, kaulâ matoro'a. Matoro'a ka trè-santrè sè bâdâ, nèka nè. Nyè. Kèyaè, lora, bân sadhâjâ santrè, bhindhârâ, ustad. Empèyan nèka andi' ta' langkong, Nyai, wa' bhindhârâ. Empèyan nèka andi' julukan bhâghus, bhindhârâ. Empèyan ghân nyaman bhâi la molja. Bhindhârâ. Bânnè bin ajâm. Bânnè bin sapè. Bânnè bin embi'. Anapa? Dârâ nèka molja. Dâri moljana ta' pernah tèdung mon lem-malem. Pajhât la sanèka sifatta santrè, ta' pernah tèdung mon lem-malem. Bân dârâ nèka menjadi lambang kesetiaan. Mangkana mon bâdâ rèng akabin, ghâmbhâr undanganna bânnè ghâmbhâr embi'. Ghâmbhârrâ dârâ. Cocco' èpapolong dhâddhi cocco' ndhâ' iyâ. Bâ' tarèng ongghuwâ. Sanèka ngènè. Èngghi mapon. Mangkana, Bhindhârâ. Jâgâ sampèyan kasetiyaanna sampèyan aghuru ka pondok pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo. Sènga' sampèyan jangan pernah berpaling ke lain hati. Mangkèn, mangkèn saporana. Anapa ghulâ ma' asam? Bânnè aghâjâ' ongghuwân. Mangkèn nèka bânnya' ghuru-ghuru dâteng anyar, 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 anyar. Pas lebbi parcajâ ka ghuru sè anyar, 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 tèmbhâng ka ghuru dhibi' sè mondhuk lambâ'. Bânnya' ta' bânnya'? Sampè' mon ghun parcajâ nambâi ghuru, ngèrèng yâ torè, ndak masalah. Kèng dhâng-kadhâng sampè' i'tirad ka ghuruna dhibi'. Sampè' ngoca'èn ghuruna dhibi' gara-gara ghuru-ghuru sè nyar-anyar panèka. Sampè' kalowar dâri manhaj ghuruna dhibi'. Wahai para bhindhârâ, ajunan ka'dinto adalah orèng sè setia. Sampè' dârâ ka'dinto pajhât duruwâ. Iyâ, kan dâri setiana, ro. Dhâddhi dârâ binè' èpasanèka, dârâ lakè' cocol. Srèt. Ma' ta' taporop ka pasangan sè sèttongnga. Ma' cè' taona jâ' rowa binèna. Dhâddhi ongghâ ka attas, pas ka bâbâ, "Tang binè, tang binè, tang binè, tang binè." Ma' cè' taona. Aro dâri setiana dârâ. Paham? Paham, bhindhârâ, èngghi? Bân santrè, pèrangaghin. Santrè nèka makè can orèng jadul. Santrè nèka tidak mengikuti perkembangan zaman. Yâ, jhâ' rèng jhât pajhât la pesantren molaè lambâ' prinsip ta' nèng obâ. Al-muhafadhah 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Ta' nèng obâ. Ampon la ta' bisa èobâ, ampon nganèka. Wah, modern, modern, kebablasan kan, ta' lebur kèya. Nah, pon. Napa polè ka'dinto ghuru nyamana Salafiyah Syafi'iyah. Pajhât ta' bisa èobâ, mon. Salaf pajhât. Pon, ghulâ matora ka panjhennengngan. Wahai para santrè, sampèyan makè koca' jadul, tèngghâl jhâ' ding-ngèdingngaghi. Bâdâ alat transportasi para rabu sè jhubâ' jhâ' pon dhân kaulâ. Napa? Kereta api. Bentu'en palèng lanjhâng kadhibi'. Bessè, ajhâlân è attas bessè. Tapè kereta api orèngnga istiqomah. Kereta api ta' endâ' ajhâlân neng è jhâlân orèng. Pagghun narèma makè jhâlân la jârèya. Èberri'na aspalan ta' endâ'. Pagghun ajhâlân è attas rel. Dâri istiqomana. Bilâ èajhâk, pajhât la jadwal kol 7 pagi, èajhâk pokol 6, ta' endâ'. Yâ torè, sè mangkadhâ kadhâ'. Ghulâ jadwal jhât kol 7. Tapi apa yang terjadi? Makè bâ'-jhubâ'. Gara-gara istiqomah, konsisten. Orèngnga ka'dinto konsisten. Bilâ bâdâ seppur lèbâdhâ, mobil sè theng-ghânteng, ambu kabbhi dâ' sè bângal. Ngormat. Satu-satunya alat transportasi sè bâdâ tokang jâgâna, palang pintuna, ghun seppur. Makè mobil ghânteng Alphard jhâlâr pat. Mercedes-Benz arghâ sakèyan, mobil sport apa anyar, kabbhi ro. Adâ' palang pintuna. Kèng mon seppur neng è jâgâ, dhung ma' ta' tèdung orèng. Kabbhi mobil theng-ghânteng, mobil jâ-rajâ, dâ' sè bângal nabrak seppur. Anapa? Barokana istiqomah. Jelas. Ajhâlân è jhâlânna, ta' pong-ngampong jhâlânna orèng. Yâ dâremma tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata lam tajri 'alal yabasi. Sampèyan nèka ngarep jhâlân salamet, tapè ta' ajhâlân è jhâlân salamet. Kènga'è, tadâ' carètana parao ajhâlân neng tana kerrèng, mon parao pagghun nyarèyaghi tasè'. Mangkèn-mangkèn bânnya' parao ngampong aspalan. Sehingga karena ngampong aspalan, akhirnya beralih fungsi dan beralih nama. Sè lambâ' anyama parao, mangkèn anyama odhong-odhong. Mangkana cè' pon orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ ka'dinto andi' prinsip profesionalisme. Napa? Jhâlânna, jhâlânè. Lakona, lakonè. Kennengnga, kennengngè. Ah, ka'dinto para rabu. Tahu diri dan bisa menempatkan diri. Sampèyan santrè, mon molè dâri ka'dinto, dâggi' liburan, mon tatemmo bân ummina ngoca' paleppa'. Tahu diri, ghânèka bânnè pondhuk, pas langsung. Kala' ca'-koca'na, ngoca'aghi. Jhâ' bhâsa è Arab, "Kaifa halukum, Mi?" Ghânèka di-budina makè haluka ngalto'. Mencol capo' haluka ummi, Mbak. Ghânèka nyaman tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Polana mahasiswa pènter bhâsa ilmiah, pas tatemmo mon rèng tokang arè'. "Padâ saèyan, Man?" "Alhamdulillah, saè, Cong." "Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan?" Aduh. Rebbhâ ke depan. Di budin, di budin, di budin. Di-budina tokang karèn pas ngoca', "Au, engko' apa ma' pèk-pèk-pèk?" Tidak tahu diri dan tidak bisa menempatkan diri. Ah, pon. Jadi begitu, èngghi? Terrossaghi dhâddhi santrè. Tenang, sampèyan molja ghulâ, ko. Molja. Ngamponga aèngnga kèyaè. Nèka, Abbas, enten ta' ngènoma? Kèng jhât tadâ', dimma? Kèng ghulâ, ghulâ mator ka, punten, punten. Kalangkong, yâ. Ghulâ ghun abherri'na tamsil media pembelajaran. Nèka air santri, nèka ta' dâpa' seliter, 600 mililiter. Kèng larang, rè? Larang. 1.500, 2.000. Mon bâdâ latihan baris berbaris, apa polè karnaval, bisa 5.000. Betul? Padahal ta' dâpa' seliter. Nèka mon ètegghu' kèyaè, 100. Bâ', mangkèn ghâllu. Ghulâ ghun aberri' conto. Padahal ta' dâpa' seliter. Betul? Bâdâ è Sokoraja, è tatangghâna Sokoraja, pas bâdâ orèng nèntèng aèng lebbi dâri 7 liter, èjhuwâlâ 100.000, ta' paju, jâ. Tèmbhâ. Aèng 100.000, ta' paju, jâ. Padahal lebbi dâri seliter, 7 liter. Anapa? Nèka, Lè', santrè sadhâjâ bhindhârâ, Nyaè, nèka bâdâ èlmona. Betul? Karena nyeddhing ka èlmo. Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif, syarifun. Adâ', Pak, larang. Pas ètegghu' bân rèng andi' èlmo, ètegghu' kèyaè. Iyâ, Pak, 100, Pak. Dun larang, Pak. Dhâddhi sampèyan mangkèn manèka èpamondhuk bân abana, èpamondhuk bân ummina, dididik sareng para kèyaè, dididik sareng para umana, dididik asatid ustadzat, semata-mata kèng terro maongghâ'â dârâjhâddhâ sampèyan, grade sampèyan padhâddhiyâ rèng larang, ghu-lagghu. Buktèyaghi dâpa' ka mondhuk. Maaf, dâpa' ka masyarakat. Sala, la. Buktèyaghi dâpa' ka masyarakat. Larang, sampèyan. Larang. Pokok larang. Kor sè penting, ghulâ mènta tolong ka ka'dinto, kecerdasan intelektual itu bagus. Tapi emosional dan spiritual itu lebih bagus. Mangkana ka'dissa' bâdâ motto nèng sè èastanè sareng Kè Azaim, entar ka pondhuk, entara ngabdi bân ngajhi. Dhâddhi ngabdi kaadâ' pas ngajhi. Bânnè ngajhi dâlâ ta' ngabdi. Sè ca'èpon ghuruna Kè Azaim, bahwa tsabatul ilmi bil mudzakarah. Wa barakatuhu bil khidmah. Wa naf'uhu biridha syaikh. Ca'èpon ghuruna beliau, bahwa mon terro cekka' èlmo, pabânnya' ajhâr. Kèng mon terro barokah, pabânnya' ngabdi. Mon terro manfaatta, jhâ' kè'-nyakè'èn ka ghuruna ollè ridhona ghuruna. Maka ngabdi pas ngajhi. Saka'dinto, ka'dissa' la manjheng kabbhi cora' la lesso la. Mator sakalangkong atas perhatian dan mohon maaf atas semua kesalahan dan kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.